Uhuru Kenyatta nigo araete omosangererekano omonene bw'ekiama gia Jubilee rituko rigoro ande mono ase chinkwana chiaye arokanete komochia eserekari ya bono ya Kenya Kwanza inse y'oborai bwaye omorai bw'ense ya Kenya omosike William Ruto ase ogotaikerania chiira chiria anyarete koba gakobariera abananchi ekero are korigia chikura omwaka bwe chilifu bibere 22. Nigo rituko ria rero egati y'abarai abwo bakokoboka eserekari ya bono baesokirie na komochia omorai oyio bw'ense omokoro na gosaba anyare koba gakoa ribaga Eserekari ya bono erige goikerania amagenderero ande mono chiira chiria yairerete abananchi. are part and a parcel of the mess that Kenya is undergoing. You cannot run away. You are the one who brought us William Ruto. You are the one who served with William Ruto for five years. And you renewed his contract after five years. Uhuru Kenyatta, you and William Ruto are birds of the same feather. Ndugu yetu Uhuru Kenyatta, you have moral obligation to respect the office of the president, the office of William Samoe Ruto. Kama kuna ushauri unaweza patia rais, usimpatie kwa majukwaa. Unajua mahali William yuko, keti na yeye muongee, lakini si kwa kuanza kudharau ofisi ya rais. We have not told Kenyans you are the problem. Tulikuwa tunajaribu kulipa madeni ambayo wewe ulikopa na ingine ulikopa na ukaingiza kwa miradi yako ambayo inatumia pesa ya Kenya kama ile expressway. Ati mtu anasema hizo nyumba hazina maana, ni bure sana. Yeye akiwa rais atachukua hiyo pesa arudishie wale ambao watakuwa wametoa, na hiyo nyumba aivunje.